بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الغسل. Гьадин, гъаслуги, гъуслуги кӀиябго бегьулеб буго гьаниб абуха. НахӀавиюнаца гъаслу абизе бокьула, фукъагьааца гъуслу абулеб абуха. Нилъерги букӀуна кӀалдир гьунлъун, гъуслу черх чуралде абуха, гьадинго гъаслу, цо жо чурал, цо лага, цо жо чуралде абиха, цо ретӀел чурбатиниги гьедин жолда абула къагӀида букӀунаха. Мужибугьу, гъуслу тӀад гьабулеблъун буго жо, мавтун, тӀоцебесеб тӀад гьабулеб жо рикӀкӀунеб буго ас черх чури тӀад гьабулеб жоха. ТӀоцебесеб буго мавтун хвел, илла фи шагьиди, шагьидасулъни хутӀун. Фасаяти, хадуб бачӀинаха, аннагьу ла югъсал, шагьид чуруларин абун. Шагьид щивалиги бицина хадуб. Мавтун буго, ва хӀайдун ва нифасун, хӀайд, нифасги буго. Фаяжибу гӀинда инкъитӀагӀигьима, тӀалъула гьеб черх чуризе, гӀинда инкъитӀагӀигьима, гьеб хӀайзги нифасги лъугӀуналда аскӀоб, лиссалати, как баялъе гӀоло, ва нахӀвигьа, цогидал жоялги хӀалаллъизалъе гӀоло, чуризе тӀалъула. Ва каза, гьединго, виладатун, лъимер гьабиги буго, била балалин, риччел гьечӀогун, цинги цадахъ щибго риччел гьечӀого гьабунаниги лъимер гьабиги буго жибго, фил асахӀ. Лианнал валада манийюн мунгӀакъид. Цинги валад жибго лъимер букӀиналъула манийюн мунгӀакъидун. Хуружул мани, мани къватӀиб бачӀиналда жолъун релълъинабун гьабул, релълъинабун жибго гьебги асахӀас абулеб буго. Цинги гьеб валадун мунгӀакъид бугиланха. Ва сани, кӀиабилас абулеб буго асахӀалъул мукъабилас, ай, ал-валаду ла юсамма маниян. Лъимералда манийин абуларин, гьеб уже батӀияб хӀакъикъат бугин, маниялъул хӀакъикъаталсан цоги батӀияб хӀакъикъаталда сверараб жо бугин, гьеб мани кколарин. Ва гӀалал аввали, аввалаб рагӀиялда рекъон, ясихӀул гъуслу гӀакъибагьа, бегьула черх чури гьабизе, гӀакъибагьа лъимер гьабун хадуб, хуружу маниялъ гӀоло бужи кколебилъухъ доха, закарагьу эс рехсана Нававияс фи ШархӀил Мугьаззабалда, гьеб гьедин гьабил, хуружу маниялъ гӀоло, мани бачӀалъ гӀоло гьабулел черх чури кколеб бугелъул гьеб, лъимер гьабурабго бегьула чуризел абулеб. Чурани чурун лъугьунила, жеги бачӀунеб хӀайз бугони, нифас бугони, нифасалъул хӀукму хасаб жиндир букӀиналха. Ва яжри ал-хилафу битасхӀихӀигьи, гьебго хилаф, гьебго тасхӀихӀгун, гьаниб бергьинабураб жоги бергьинабун, гьабго хилаф бачӀуна, фи илкъаил гӀалакъати вал мудгъати била балалин. ГӀалакъат, мудгъат, цинги бугеб, цинги лъимер лъугьинчӀеб, гӀалакъат цебесеб букӀунеб, мудгъат хадусеб букӀунеб жо бугеб, хӀадисалда бицараб гурищха цинги-ха, «Инна ахӀадакум ла якуну 40 явман нутфатан», нужер вукӀулеб эбелалъул ургьив 40 къоялъ нутфалъун, «сумма якуну гӀалакъатан мисла залик», цинги кӀиабилеб 40 къоялъ гӀалакъатлъун вукӀунила, ила хадуб, «сумма якуну мудгъатан мисла залик», гӀалакъат буха, бидул, цинги цо бала рекӀараб бидул кесек, мудгъат буго цинги гьанал кесек уже. Гьеб гӀалакъат мудгъат рехани била балал гьечӀогун гьеб бачӀананиги, гьелъулги, цинги гьебго хилаф, гьебги тӀалъила черх чуризе абураб, гьебги мани бачӀараб жо кколин абураб, гьебги хилаф буго, ражихӀаб рагӀи, бергьинаб рагӀи, кколайиланги, кколарин абураб саниясулги авжугьал рух асхӀазабаз. Ва жинабатун, цинги жунублъинги буго, ва тахӀсулу лирражули, бихьинчиясе жунублъи, черх хъублъи абулаха нилъеца магӀарул мацӀалъ, гьеб хӀасуллъула бидухули хӀашафатин, хӀашафат, закаралъул бетӀер лъугьиналлъун, ав къадаригьа мин макътӀугӀигьа, цинги гьеб, ав къадаригьа, гьеб хӀашафаталъул къадарниги, мин макътӀугӀигьа, гьеб бетӀер къотӀаралъул мин гьеб закаралсан. Ай бетӀер, хӀашафат гьечӀев къаса къотӀарав чи вугони, гьесул хӀашафаталъул гӀансаб къадар лъугьин буго, фаржан, фаржалъубе. Къубулан ав дубуран, цебесеб бугониги, нахъисеб бугониги, мин адамийин, адамиясул бугониги гьеб, ай, гӀадамасулха, ав багьиматин, гьелъул хӀайван бугониги. ХӀайваналъул бугониги, къубул, дубур, цебесеб, нахъисеб рахъалъул фарж абула хӀеда гӀаммаб жо бухъеб, гьеб къадару хӀашафат, закаралъул, бетӀералъул къадар лъугьанани, гьев чияс тӀаде жунублъи бачӀуна. Ва цинги черх хъублъула. ويصير الآدمي, адамиявги жинди лъугьинавурабгиха جنبا بذلك أيضا, гъовги лъугьуна цинги жунубалъун. وبخروج مني, мани бахъиялъун, къватӀиб бачӀиналъунги лъугьуна чи жунублъун, من طريقه المعتاد, гъолъул ругьунаб нухаласан, أو غيره, нугьун, гӀадат бачӀараб бетлъахъараб бакӀ буха чиясул, цинги гьебго закар, гьениса бачӀуна хеб, гьениса бачӀаниги, أو غيره, эб гурелса бачӀаниги, كأن انكسر صلبه, цинги гьесул мугъ бекун, гьениса къватӀиб бачӀун, فخرج منه, гьелъул бачӀунеб бакӀ магӀдан, мугъалда нахъа букӀунеб букӀунаха, гьенисан бачӀун. وفي أصل الروض, гьеб гуро цоги бакӀалдаги хам, киса бачӀаниги, закаралсан гуребги хал, гъоркьансан цинги киса бачӀаниги бачӀанани, гьеб خروج مني рикӀкӀун буха. وفي أصل الروضة, аслу равзаталда буго, цин ШархӀул Кабиралда, وقيل, абулеб буго, الخارج من غير المعتاد له, الخارج من غير المعتاد, гӀадат бетлъанхъараб бакӀ гуреб бакӀалас бачӀараб жо, له, элъие букӀунил, حكم المنفتح, доб инсанасул чорохъе гъиз-кӀущ бачӀунеб бакӀ, цинги المذكور في باب الأحداث, цинги аслиябги бацун, цоги бакӀаласа къватӀиб кӀущ гъиз бачӀунеб, нилъеца бицун букӀана доба цебеха, доб цӀинулалдасан тӀадехун, цӀинулалдаса гъоркьехун бачӀаялъул гурищ, аслияб бацарабго бижарав, ялъуни гъоб замана тӀаде бачӀун бацигун цинги, гьедин масъала бучӀищха, гьадабго масъала букӀунил, فيعود إلى فيه التفصيل والخلاف. Гьенибги гьебго баянги, гьебго добго хилафги нахъбуссунил, والصلب هنا كالمعدة هناك, доба кванирукъ абуна доб букӀана абулеб, ну, мурад гъолъул букӀанаха цӀину гурищха? Доба гьеб мугъалда нахъа цӀинул нахъа гьеле бакӀ букӀанилха добаги, гьеб тун аслиябги бацун букӀун, гъоб тун цинги гъоркьехун бачӀанани, цинги аслиябги бацарабги бижун баласа бачӀун бугонани, цинги аслиябги бацун букӀун гъоб тун тӀадехун бачӀанани, аслиябги рагьун букӀун гъобги гъоб тун гъоркьехун бачӀанани, гьал кинаниги масъала, нилъеца гъоб цебе бицун араб, гьагъабго жо тӀадбуссунил гьаниргилан бугоха, абулеб буго цинги аслу равзаталда. Гьаниб Мингьажалда мусаннифас гӀадат битлъанхъараб бакӀас бачӀа, я гӀадат бихъараб бакӀас бачӀа, ай батӀияб бакӀас бачӀаниги, жунублъулил абураб рагӀи бергьинабулевха. وفي شرح المهذب-алда, МажмугӀалда абулеб буго, гьениб буго, أنه الصواب, эб бугил битӀараб, цинги аслу равзаталда абураб жоха. وقيل الخارج من غير, гьеб жо бугил битӀарабилан, وجزم به في التحقيق, цинги тахӀкъикъ абураб тӀехьалда эб чӀван къотӀун, цинги гьеб бугил битӀарабиланги абун имам Нававияс. Жибго цинги гьаб тӀехьал Мингьажалда гьадин гьаб мух ас шарихӀас щиб абулеб лъила бичӀчӀизе, гьаб Мингьажалда гьаб бергьинаб букӀананиги, гӀадат гуреб бакӀалъа бачӀаниги, гъолъ жунублъизавулел абураб букӀананиги, гъоб цоги тӀахьаздасан, гъобго имам Нававиясул накълаби вас нилъер реццунел руго, гьасул пикру батӀияб букӀин цоги тӀахьазда. Эб бергьинаб кьучӀаблъунги эб рикӀкӀунеб букӀин, щиб жо, гъоб аслияб гьале гьаб мугъзал ахалъиха, мугъзал гьод сул буккулаха мугъзал ахалъи гьанисан тӀадегӀанса бачӀанани, гьелъ биххизабулар абураб жо кколеб буго гьеб, цинги аслиябги, цинги бацун букӀун, гъолдасан гъоркьехун бачӀани биххизабуларо гьеб, гьеб подробностал гьанже нилъеца кӀиабизе рехсоларо гъоба, цинги гъвес кӀущ бачӀаялъул масъала букӀанаха, гьелебго жо буго гьанибги, тӀаса гъоб тун тӀадехун бачӀани биххизабуларо гъоб къайалда цинги лагӀарал рехтан. Амма гъоб, гъоба букӀанаха, гъоб бацаравго, вижаравгунани, бижинго гъодин бугониги гьеб, гьеб мехалъ биххизабилан абураб жоги букӀанаха вацебе бицун. ويعرف, гьеб мани кин лъалеб, بتدفقه, гьелъул кӀанцӀ-кӀанцӀун бачӀиналъунги, أو لذة بالمعجمة, ялъунани лаззат букӀиналъун, بخروج, эб бачӀунеб мехалъ, ил черхалъе лаззат кьолеб жо букӀиналъунги, гьеб буго гьелъул гӀаламат. وإن لم يتدفق, эб кӀанцӀун бачӀичӀониги, لقلته. Я тадaffuq, ялъуни лаззат, цинги я гьаб, я гьаб букӀунебха. Дагьаб букӀун. مع فتور الذكر عقب ذلك, илла хадуб, хинчасул закар, футур, улъул сун ингун цадахъ. ذكره في الروضة كأصلها, Нававияс гьеб рехсана Равзаталда, аслу Равзаталдаго гӀадинан, цинги, وأسقطه من المحرر, ас ккезабуна, لاستلزام اللذة له, доб футуру закар абураб жо, бихьинчиясул закар, цинги сун ин абуралъун буго жо, гьеб лаззаталъ элъ кьолелъул, лаззаталъ хадуб гьеб унеб гӀадат букӀунха. أو ريح عجين رطبا ويعرف, эб лъала, цинги, بتدفقه أو ريح عجين رطبا, буцараб ролъалъул гӀадаб, гӀатӀкӀо бугеб заманалда, цинги, гъолъул ролъалъул релълъараб, цинги, махӀ букӀиналъун, وبياض بيض جاف, цинги, хъахӀ хунуялъул гӀадаб хъахӀлъи букӀиналъунги бакъван бугеб заманалда. وإن لم يتدفق أو لم يلتذ به, цинги, тадаффукъ кӀанцӀа мачӀа гьечӀониги, гьаб цоги гӀаламат буго алъулха, махӀалъухъ балагьун. Тадаффукъ цоха, лаззат кӀиго, ила цахъ букӀуна футур закаргиха, эб кӀиго, ялъуни эб кӀиябго цониги гьечӀониги, ريح عجين, цинги, بياض بيض, цинги, доб жолъул хануялъул гӀадаб, цинги, хъахӀлъи, гьел жал. وإن لم يتدفق, кӀанцӀун бачӀун букӀун батичӀониги, أو لم يلتذ به, лаззат щун батичӀониги. كأن خرج ما بقي منه بعد الغسل. Мисал, гьелъ бачун буго, كأن خرج къватӀиб бачӀиналдалъун ما بقي منه, нухаб хутӀун букӀараб жо بعد الغسل, черх чурухъад бачӀаниги гьимихъалъги чуризе кколха. Мисалха, онха. Гьанже гьаб цинги, ريح عجين رطبا, доб ратӀбан абураб жо, цинги хӀалбу кколеб буго, доб именно маниялсаха, мани бакъвалалде цебе гьелъул букӀуна, гӀатӀкӀо бугеб заманалха, бугеб заманалда гьеб ролъалъул гӀадаб махӀ, буца ролъалъул махӀ, ялъунани бакъван тун хадухъа хунуялъул хъахӀлъи гӀадаб хъахӀлъигиха. Ролъ гӀатӀкӀо, цинги хоно бакъван гуро, цинги хӀалачӀаб кӀев хӀал буго дулдасан хӀал, маниялсан хӀал. فإن فقدت الصفات, гьал сифатал кинаниги ратичӀунани, المذكورة في الخارج, الصفات المذكورة, гьал рехсарал сифатал ратичӀунани, في الخارج, ажотулъ, فلا غسل به, гьеб черх тезе тӀадаб букӀунаро. Цинги, гьеб сабаблъун فلا غسل, черх цезе тӀадаб букӀунаро, به, гьеб сабаблъиялъун, гьединаб къватӀибе ажрас валъалъуха. والمرأة, чӀужугӀаданги كرجل, бихьинчиясда релълъун йиго, في جنابتها، في أن جنابتها, гьелъул жунублъи, تحصل بما ذكر, хӀасуллъулеб букӀиналъулъ, гьагъар рицарал жалазалъун. Гьелъиги гьедин лъун гьеб. وفي أن منيها, гьелъул мани букӀиналъулъги, يعرف بالصفات المذكورة. Цинги гьагъал рецарал сифаталъун, цинги, лъала гьелъул манийилан абурабги, гьеб бихьинчиясда релълъун бугин абулеб буго имам Нававияс. وقال الإمام الغزالي: لا يعرف منيها إلا بالتلذذ. Ну, гьаб, гьадинал жал рукӀуна, истикъра цӀех-рех гьабун лъалеб жоха, цинги жакъаги, медициналде къо бацаниги гьаб имам Гъазалиясулго рагӀи жакъасеб жолъги жолаха, гъулъул гьедин бихьинчиясул гӀадал гьел, цинги гӀаламатал гьел жал букӀунароха, гьалаб иман талаззуз бугоха, гъулъул цинги, инзалалъулги мани бачӀалъулги гӀаламат. ويحرم بها أي بالجنابة, гьелдалъун хӀарамлъула, тӀалъула жал гьал жал ругоха. Хвел, хӀайз, нифас, виладат, хуруж мани, цинги гьеб жо буго. ويحرم بها أي بالجنابة, хӀарамлъула жо щиб кколеб, ما حرم بالحدث, цинги, дун какичуре биххараб мех хӀарамлъула жоха. Гьел жал хӀарамлъула, ну, ил гуригиха. من الصلاة, как бай гӀадаб, وغيرها, ил гуриги, المتقدم, жал цере арал, في بابه, какичуре биххараб мех хӀарамлъулин тебицана, гьел киналго, والمكث في المسجد, بالمسجد, масжидалда чӀейги хӀарамлъула тӀаде, لا عبوره, цинги, эб бахун инияли, цинги, хӀарамлъуларо, أي الجواز به, эб бахун ин гьадин машгьидалъ жаниб чӀун къватӀине бегьу хӀарам гьечӀо. قال الله تعالى: ولا جنبا, аму Аллагьас, цинги, жунублъун вугеб хӀалалъ лъугьунги машгьидалъуве, إلا عابري سبيل, бахун унев чагӀи хутӀунеб, къотӀун унев чагӀи. وخرج, гъорлъ бахъана, بالمسجد абураб рагӀиялъун, الرباط ونحوه, цинги, къулгӀаби гӀадал, цинги хӀужра-рукъ гӀадал, цинги гӀибадаталъе ккурал бакӀалха масжидал гурел. Гьелдалъун мадрасаби гӀадал, цинги гӀидалъе как базейин тараб бакӀал гӀадал, гьединал жал гъорлъ рахъана. والقرآن, цинги Къуръан цӀализеги хӀарамлъула. ولو بعض آية, بعض آية бугонаниги, لحديث الترمذي وغيره, цинги, Аллагьас Къуръаналда долъи далил бачун, Къуръаналъул аят гуш, гьалъи далил бачун гъос, цинги, حديث الترمذي وغيره, цогиязулги, لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن, жунубас цӀалуге абе, аб жо буго, لا يقرأ, нафи буго аб, магӀна нагьиялъул бугебха, цӀалуларо, ай цӀализе бегьуларо, цӀалуге абун, нагьи бугеб мехалъ эб хӀарамаб жо кколаха, аварагас нагьи бугелъул. ويقرأ, لا يقرأ, цӀалараб гьедин гьеб риваяталда къунха. Гьанже ويقرأ абураб рагӀи روي بكسر الهمز, цинги لا يقرأ الجنب илаги бицан эб цӀалуге аби, гьеб мехалъ لا يقرئ цӀалани гъоб прямой нагьи ккола, гурищ, لا يقرأ ккола гъоб, хадуса рагӀи рекӀинабизе лъугьула, касра кьураб, لا يقرأ الجنب цӀалан гьединги бицана гьеб. ويقرأ абураб рагӀи روي بكسر الهمزة, гьамзала касра цӀалунги бицун буго гьеб, على النهي, нагью букӀиналда бан. Гьеб мехалъ لا يقرأ, цӀалуге абе, эб ккола нагью. Гьединги бицун буго эб. وبضمها لا يقرؤ иланги бачӀун буго эб риваят, дица цӀалараб къагӀидалдаха. على الخبر, хабарлъун букӀиналда банха, المراد به النهي, жиндалъун мурад нагью бугеб. БукӀуна хабар, цинги тӀаде балараб мехалъ нагью гьечӀеб хабар бугеб, магӀна иншаияб бугеб, нагьиялъул бугеб. لا يمسه إلا المطهرون, амма Аллагьас Къуръаналда хал. Цинги гъолъулги магӀна гьебго буха, Къуръаналда квер хъваларо мутӀагьарунацин гурони абун, цинги хъваге абе абураб магӀна буго цинги гъолъул. Гьанибги لا يقرأ цӀаланиги цӀалуге абураб мурад буго гъолъул. ذكره في شرح المهذب. وتحل أذكاره, цинги хӀалаллъула, цинги доб Къуръаналдаса росарал азкарал, لا بقصد قرآن, цинги Къуръаналъул аятилан къасд гьечӀогоха. كقوله عند الركوب, гьеб бакӀалда нилъер бихьулеб буго чиясул, къариасул нияталда бараб жо. كقوله عند الركوب, рекӀун мехалъ, سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين абураб дугӀа цӀалилин буго, гьел рагӀаби Къуръаналдаги руго, гурищ цинха. Гьаб жо цӀалилин абун. Гьанте гьаб, سبحان الذي, гьев Аллагь вацӀцӀалев вукӀиналда ракӀчӀезабула, الذي سخر لنا هذا, цинги нилъее гьаб жо мукӀур гьавуралан магӀна буцин, мутӀигӀ гьавурав. وعند المصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون. Балагь бачӀараб мехалъ гьел рагӀаби аби, гьебги Къуръаналда бугеб рагӀи буго. إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون, амма Аллагьас Къуръаналда. فإن قصد القرآن وحده, Къуръаналде къасд ккеян гьал рагӀаби абунани вас, гӀицӀго жиб Къуръаналде къасд абун, أو مع الذكر, ялъуни Къуръанги зикриги цадахъ, حرم. وإن أطلق فلا. МутӀлакъ абун, ана гъосухъа гурсин, гьеб ниятго гьабичӀого, Къуръаналъул къасд гьабичӀого, хӀалаллъуларо, كما اقتضاه كلام المصنف, мусаннифасул каламалъ, Нававиясул каламалъги гьеб тӀалаб гьадин, والقرآن абун буго. Кин тӀалаб гьалев мусаннифасул каламалъ гьеб кӀиабил, أطلق فلا абураб жо кин тӀалаб гьалев? Щайгурелъул ас абулеб буго, وتحل أذكاره لا بقصد قرآن. Къуръаналъул къасд цадахъ букӀине бегьун гьечӀеб гъос, Къуръаналъул къасд гьечӀелдаса нахъе. Къуръаналъул къасд гьечӀеб жо кколаха мутӀлакъ ватараб мехалъги, гурищха цин? Гьесул каламалъ гьеб тӀалаб гьабулеб буго. خلافا للمحرر, цинги де хилафлъун гъолъ именно азкаралде къасд букӀин кколел абураб жо бичӀчӀулеб буха. ونبه عليه في الدقائق, гьелда мусаннифас жинцаго Дакъаикъалда кантӀизеги гьарун руго, وقال في شرح المهذب абулеб гъос, أشار العراقيون, гӀиракъиюнаца ишара гьабунил, إلى التحريم, цинги иб хӀарам букӀалдаха мутӀлакъ вугеб замандаха. قال في الكفاية وهو الظاهر, абулеб цинги, وهو الظاهر абун. Бугониги мугӀтамадин абун, гьаниб бугел, Мингьажалда бугел абулеб хъвалеб буха мугӀтамадин абун, цинги гьеб мутӀлакъ ватаниги бегьилин абунха. Гьанже доб гӀулам фукъагьаал, цинги гӀиракъиюн абураб мехалъ мурад букӀуна, цинги гьазул букӀана кӀиго школаха, гӀиракъиюналги хӀижазиюналги. ГӀиракъиюназул агьлу букӀуна, рукӀана, гъол рукӀана агьлур раъй. ГӀемер истинбат кутакал гӀемерал чагӀиха. Кутакал гӀемерал истинбат букӀана гъозул, щай гъозухъе ХӀижазалъул агьлуха, Макка-Мадиналъул агьлуха, цинги Саудиялъул, анжакъа Саудия кколаха, дозул агьлуялъул гъадин гӀемерал хӀадисал гъозухъе щварал рукӀичӀелъул, гъоре асхӀазаби, гъорехун гочарал асхӀазаби гурони гъозухъе цинги цо-цо бакӀалда цо-цо асхӀабас сверу ракӀарун цинги гъозинал хӀечӀехӀел, ва асхӀазабиги киналго гурлъул хӀадис рицун рукӀарал. Цинги гъодинал щвечӀелъул гъоз истинбат кутакалда хӀалтӀизабуна. Цинги ХӀижазалъул агьлуялъул гӀадамаз, дол дураруги гӀуламааца, дол агьлул асар, агьлул хӀадис, дол хӀадисазда къокълъун чӀолан, доз истинбат дагь гьабун букӀана. Цинги гьезул гьоркьор цинги машакилал цинги ккун букӀана, цинги имам ШафигӀи, ГӀиракъиназ бищун цевесев ккола имам Абу ХӀанифаха. Гьанже гъозул цинги дол чагӀазда гъозул хилаф цӀикӀкӀун, имам ШафигӀи вачӀун гъос цинги кӀелго, усул фикъиги гӀилмуги хъван, гъолъул гъозул къавагӀидаги росун, цинги гъозул гьоркьоб цинги иттифакъ ва цояде бакӀаризегӀан, гъозул мушкила цинги ккезехъин букӀана. ГӀиракъиналъул агьлу раъй, асхӀабу раъй, цӀакъ гӀемер истинбат букӀун чагӀи рукӀун хал, цинги къуватал гӀадамал рикӀкӀуна гӀиракъинал. وأقله، أي الغسل عن الجنابة, жинабаталдасан гъусл черх чуриялъул бищун дагьаб щиб, أو الحيض، أو النفاس, баъ щибха? Важиба, паризаяб черх чуриялъул бищун дагьаб жо буго, нияту, бищун дагьаб нияту рафгӀи жинабатин, жунублъиялъул хӀадас борхизин абураб ният гьаби, ав хӀайдалъулни, ав нифасан абиха, ай рафгӀи хӀукми залика, гьелъул хӀадас, гьелъул хӀукму борхи, жунублъиялъул хӀукму борхизин абураб ният гьаби, ав истибахӀати муфтакъирин илайгьи, ялъунани черх чуриялде хӀажатлъулелъун вужо, черх чурани гурони бегьулареб жо хӀалаллъизейин абураб ният гьабиниги. Ай, лгъусли каан янвия бигьи истибахӀат салат ав гъайригьа. Гьес ният гьабула как хӀалаллъизейин абун. Гьелъун цогидаб бокьараб жоха, мимма ятавакъкъафу гӀала гъусли, черх чуриялда жиб барал жал бокьараб хӀалаллъизейин ният гьабиха. Ав адаи фарзил гъусли, ялъуни паризаяб черх чури тӀобитӀизин абун абиниги, гьел жал, гьел ниятал ракӀалъ кквейха, важаб. Ав фарзил гъусли, ялъуни паризаяб черх чуризин абун ният гьаби, адаин абураб рагӀи ракӀалда кквечӀогун. Ав адаил гъусли, ялъуни черх чури тӀобитӀизин аби, кама фи ал-ХӀави ссагъиралда бугеб гӀадин. Къиясан гӀала адаил вудуъ, адаул вудуъ, навайту адаал вудуъилан абуни гӀолин абураб рагӀиялда борцун абулеб адаул гъусли абуниги гӀолин. Ва фи ШархӀил Мугьаззабалда абулеб, къала Рувяни, лав нава ал-жунубу ал-гъусла, навайтул гъусла абун просто танани, гӀицӀго тананиха, лам южзиъгьу. Цинги гъосул гӀей гьабуларел, лианнагьу къад якуну гӀадатан ва къад якуну мандубан. Цинги абураб рагӀиялъ бичӀчӀулеб буха, ада абураб рагӀи абичӀун тушна бегьунгутӀи, адаб абунанигицин, цинги мандубалдаги ада илазес букӀунлъул, цинги фарз абураб рагӀи абизе кколел бичӀчӀулеб Рувяниялъ каламалъ. Макърунатан, гъоб ният букӀин ккола асул, биаввали фарзин, паризаяб тӀоцебе черх чурулеб, черхалъул тӀоцебе чурулеб парз, щиб чурулеб, гьеб бугоха парз. Цинги нияту рафгӀи жанахӀ, гьагъал ниятазул цояб ракӀеда кквела гъос, черх чуриялъул тӀоцебесеб лага чурулеб мехалъ. Аввалу фарз, паризаяб, парзалъул аввалалда фарз буха тӀоцебе чурал жо. Ва гьува аввалу, фарз щиб кколеб? Аввалу ма югъсалу минал бадани, черхалдасан чурулеб жолъул тӀоцебесеб жо буго гьеб. Фалав нава багӀда гъусли жузъин, или багӀда гъасли жузъин, цо лага чурун тун хадуб, жузъ черхалъул цо щиб гӀанже чурун тун хадуб ракӀалде ккана асда гъоб жо. Важаба игӀадату гъаслигьи, гъолъул чури кӀиабизеги тӀадбуссинабизе тӀалъула. Щай гъосул ният гьабилалде ккела гъоб букӀараб. Ва макърунатун абураб рагӀи, макърунатун хъван буго асанибха, абу ва акъаллугьу нияту рафгӀи жанабатин макърунатун абун, лъицӀкин цӀалун букӀаралиха, макърунатун цӀализе кколаха, цӀализе кӀиихъи бегьула, гьабала макърунатун абураб рагӀи бир рафгӀи буго, фи хаттил мусаннифас гьедин хъван буго жинцаго, ниятун макърунатун, сифат мавсуфлъун гьабунха. Ва къила бин насби бугил, макърунатан абун бугил, цинги сифатун, ва къила асалу бин насби сифатун бугил эб ниятин ал-мукъаддара, ал-мансубати би ниятил малфуза. Гьаб абуралъун бугеб нияталъун, сифату ният, ният абураб рагӀиялъе сифатилаха эб, ал-мукъаддар, жиб къадар гьабун бугеб. Ал-мансубат, гъоб ният абураб рагӀиялъеги сифат гьабун букӀунеб, гьабун бугеб бинниятил малфуза абураб нияталъ. НахӀви бицунеб ханжи, ва акъаллугьу нияту рафгӀи хӀадасин, цинги хӀадас борхиялъе ният гьаби буго, ниятан макърунатан биаввали абун, цинги щай гьалде кӀанцӀулеб буго гьаб макърунат абун мехалъ, хӀал бегьуларищ гьабизе? Ниятан жи хурхун букӀун буго хӀалалъ абун, хӀал бегьилаан доб букӀараб, мубтада хабар гьечӀеб доб. Ва акъаллугьу ниятун абураб мехалъ, мубтада хабаралъан хӀал бачӀунарелъул, бачӀуна асмаул ишаратазул, гьаза Зайдун къаиман абула, ва цо шаибату фигӀли букӀунлъул. ХӀал букӀуна нилъер фагӀилалса, мафгӀулалса бачӀун жо обычно. Ва акъаллугьу гьелъул бищун дагьаб ниятун рафгӀи жанабатин абун ният гьаби бугел абуралсан, мубтада хабар буха, ни чиниги. Шаибату фагӀилият мафгӀулият гьечӀелъул, гьаб насбу цӀаланани, гьаб гьабизе кколеб буго, цинги доб нияту абураб рагӀи масдар бугелъул, доб масдаралъе мафгӀуллъун, цинги ниятун макърунатан абун, жолъун гьабизе кколеб буго, мафгӀул мутлакълъун гьабизе кколеб буго, Аллагьас жинасго гьаб рагӀи, доб жеги рехун гьабураб. Мажазияб мафгӀул мутлакъ абула гьелин жолда. Цинги дарабтугьу савтӀан абураб мехалъ, дарба савтӀин букӀараб, савтӀан гъолъулъун гьедин гӀадаб ниятан макърунатан сифат рехун буханиб. Ниятун ният гьаби буго, ниятан ният гьабиялъ, макърунатан жиб хурхарабил абун, цинги мавсуфги рехун сифат гъолъул бакӀалда лъураб, цинги хӀакъикъаталда долъи мафгӀул мутлакъ ккола, доб ният абураб рагӀиялъе насбу цӀаланани. Ва тагӀмиму шагӀригьи, эсул цинги бифатхӀил гӀайн, рас гӀам гьабиги буго, шагӀаригьи абун гурищ, ва башаригьи хӀаттал азфари, цинги малъалдецини, ва ма язгьару мин симахай узунайни, гьединго кӀев гӀинзул каратӀасан, цинги гӀубиласан загьирлъулелъун бихьулев вуго алаб жоги, ومن فرج المرأة, гьединго гьелъулеб жоги чуризе ккола чӀужугӀаданалъул фаржаласан, عند قعودها لقضاء الحاجة, хӀажат тӀубазе гӀоло чӀараб мехалъ, гьелъулеб бакӀ, гьебги къватӀис рахъ, тӀасан черхалъул тӀасияб рахълъун йикӀунеб бакӀ бугеб, وما تحت الشعر الكثيف, гьединго жиб ризаб расалда гъоркь бугеб бакӀги чури буго, ويجب نقض الضفائر, гъалал цинги риххизе, ричизе тӀадаб букӀуна чӀужугӀаданалда, إن لم يصل الماء إلى باطنها, гьелда жанибе лъим щолеб гьечӀунани, إلا بالنقض, бичун гурунани, ани доб какичуралъ гӀадин тӀасан квер бахъун тӀубаларо хъвай, я мегеж, цогидаб кинаниги расул кьибилалде щвезе ккола лъим. Гьеб тӀадаб буха цинги. ولا تجب مضمضة واستنشاق, мадмадат, истиншакъ тӀадаб гьечӀо, цинги كما في الوضوء. ВузуӀ какичурул мехалъ гӀадин тӀадаб гьечӀо, гӀадин суннатаб буха. Гьанже кӀалалъул, гӀиназул бихьулеб бакӀги загьираб рахълъун бикӀанаха, цинги чӀужугӀаданалъул гьебги бицана. КӀалалъул буго гӀажаибаб жо, гьаб черх чуриялъул масъалада кӀал гьадин бачараб мехалъ, обычный чиясул, гӀадатаб чиясул данде бачараб кӀал, гьадин гьаб кӀутӀбиги тӀасияб рахъ чуризе кколаха. МегӀералъулги гьаб бихьулеб рахъ чуризе ккола. Жаниса рахъ, мегӀералъулги жаниса рахъ кӀалалъулги чуризе тӀадаблъун гьабун гьечӀо имам ШафигӀияс. Гьеб загьирул, цинги тӀомалъул, черхалъул загьирил рахълъун рикӀкӀун гьечӀо эс эб, цинги черх чуриялъул масъалада. Абу ХӀанифаца рикӀкӀун буго, гьелъ буго суннатаб букӀиха дов гьабизеха. Абу ХӀанифаца кӀал цинги пикру гьабизе рекъараб бакӀ буго, чиясе тӀад чӀезе кутакалда рекъараб суннат буго, нилъеца бокьараб мехалъ Абу ХӀанифа мазгьабалде такълид гьабулев вукӀулъун нилъ. Цинги доб мазмадат, истиншакъ абичӀунани досул доб черх чуриялъул хӀадас борхалъун лъугьунарав чи доб жо чуран гурунани. Гьанже гьеб рикӀкӀун буго. Цоги масъалалда цинги нилъер батула, нажасаб жо кӀалдиб гурони как бегьуларо. Нажасаб жоялъул масъалалда загьиралъул гӀадин букӀун нилъер цинги. Гъоб кӀалдиб билцӀун кӀалгун нуц как базе бегьуларо, кӀалдиса бачун букӀана цинги. Гурищ, цинги щай гъоб? Гьеб нажасаб жоялъул масъалалда ШафигӀиясдаги гъоб тӀасияб рахъалда букӀана. Ургьиб чохьониб буго нажасаб жоялъул нилъер зарал гьабуларо, гурищ цинха. Гьелда релълъун гьабичӀо ШафигӀияс кӀал нажасаб жоялъул загьиралда релълъун гьабун. Черх чуриялъул батӀиналда релълъун гьабун. Кин? Амма ну, тезе гурищха, оха, гъоб кӀвар бугеб масъала кколеб буго гьеб, нилъеца пикру гьабизе къараб буго, цинги черх чури гӀадаб жо, цинги. وأكمله, камилаб гьабун бищун гӀодобегӀан къайдаха, ниятги кӀалалъ гьабичӀогун ракӀалъ гьабизе тӀадаб, кинаб тӀадаб щиб бицана сагӀат. Камилаб къайда буго, إزالة القذر بالمعجم كالمني على الفرج. ТӀоцебесеб ракӀ къалеб гӀадаб, мани гӀадаб жо батани фаржалда, гӀавраталда бугеб. Цинги черхалда бугеб кинаб батаниги, нажасаб гуриха, гьадин, щиб батаниги, гьедин жо цин нахъе чури. ثم الوضوء, цинги каки чури, كاملا, камилго черх чуралда цебе каки чуризе. وفي قول, цо рагӀи буго ШафигӀиясул, يؤخر غسل قدميه, кӀиего хӀетӀе чури, чуричӀо терил хӀатӀал хутӀизегӀан абун, Гъазалиясул каламалда нилъ эб данчӀвалаха. فيغسلهما بعد الغسل, эб кӀиего чурилил черх чуру хаду, لحديث الشيخين, имам Бухариясги Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, عن عائشة رضي الله عنها, ГӀайшатица бачӀараб, أنه صلى الله عليه وسلم توضأ في غسله من الجنابة, цинги черх чуриялдаса жо чурулеб мехалъ, في غسله من الجنابة وضوءه للصلاة, каки чури, аб далил бачана ас, каки чуризе ккеялъеха. Цинги وضوءه للصلاة, как базе чурулел гӀадаб, каки чуранин, صلى الله عليه وسلم, аварагас черх чурулел цебе абураб, ГӀайшатица бачӀараб хӀадис букӀиналъ буго, нилъеца бицараб, цинги ثم الوضوء كاملا абун. Гьелъие далил гьеб буго. وفي رواية, цогидаб риваяталда буго, عن ميمونة رضي الله عنها, цоги аварагасул хъизаналдасан, غير رجليه, кӀиго хӀетӀени хутӀунил, ثم غسلهما بعد الغسل, гъоб кӀиго гъос черх чурун хадуб чуранин абун, цинги бачӀараб буго, элъ буго, имам ШафигӀияс цоги къавлу бугеб, цинги хӀетӀе хутӀизегӀанин абун. Ну, ражихӀаблъун гьабаалда кин бугониги, في قول абун, цинги кӀиясул далил бицана, таржихӀ, цинги щай гьабун бугел ас ишара гьабичӀо шарихӀас, жибго букӀунаха, доб аварагас доб хӀатӀал хадуб чуризе теялъе гӀилла, аслияб гӀилла букӀана доб хӀатӀида гъос тӀире бачӀун, салул тӀире бачӀун, чурав гьадинго чуравлъун букӀун хадуб ахирал чуризе тараб жо букӀана абураб букӀун гӀилла, гъодин жакъа кисги гъоб гӀилла букӀунарелъул. Цинги элъ кинабго цо гьеб букӀун хӀал, гьаб цеб таржихӀ гьабиялъе бачун далилха. الخلاف إنما هو في الأفضل. أصل السنة حاصل بتقديم كله أو بعضه أو تأخيره. Кинаб хирияб бугеб? Оха, бихьизабураб кинаб бугеб? Аслу суннат тӀубан чураниги камиллъулеблъи гьечӀоха. Гьаб кӀиялда гьоркьоб гьаб гӀилла букӀанила аварагас хӀатӀан нахъе рехъелъе абураб калам букӀуна бицунебха, гьаб гӀилла жакъа къватӀир чурулев вунани гунани хӀалтӀуларин абуха гьадин гвахӀина. Балагьизе бегьилеб цинги. Сумма цинги, тагӀагьуду магӀатӀифигьи, илда хадуб, жиндир сукӀалаби, цинги, чурил буго, къачӀай буго, гъол чурила тӀоцебе. Цинги, черх чурил ниятги абун, ракӀалда тӀубаги абун, жиндир сукӀалаб лъин щулари гӀадаб бакӀал, гъулдуни гури бигаб жо. Гъулдунил батни чехьалъул, масала, кьарие чукӀун сукӀалаби гури, гъулъул сукӀалаби гӀадал, вал ибти къватӀлъу гӀадаб. Цинги гьел чурила, черх чурил ниятги гьабун. Ва лъин щулари гӀадаб бакӀ, цинги гьаб бакӀ рикӀкӀуна, гьаб мегӀерал гъоркь гьаб бакӀ рикӀкӀуна, черх чурил чияс гьадин чвахун лъин унеб гъоркь хутӀизе бугеб бакӀ цӀодор лъабил авла. Доб таяммум гьабун мехалъ гьадин бахъизе бихьизабула ва гьани бижолъаха. Гьанже, ثم يفيض الماء, цинги, бицунеб камилаб къайгъу лъин чвахизабила, على رأسه, цинги бетӀералда тӀаде, ويخلله, расги бикьукьизабила. وفي الروضة وأصلها буго أنه يخلل الشعر بالماء قبل إفاضته. Цо разаталдаги, асл разаталдаги абулеб буго, мусалимас, гъоб лъеца, тӀад лъин тӀелалдего цин босун лъин, хасаб лъинги босун лъеца, жиб батӀатӀун чурилил абун. ليكون أبعد من الإسراف في الماء. Доб тӀаде тӀолагун цинги доб бикьизабиялъан цин босун лъин гъоб бикьизабун, гъоб жаниб щвезаби, хадуб тӀаде дагьаб тӀуниги гӀеларищха? Исраф, лъин исраф гьабиялъан рикӀкӀадавлъун жин вукӀине. وفي المهذب алда буго, цинги, ويخلل اللحية أيضا, мегежги гъодин, халат мегежги гъоб батӀаго хъатин цӀун лъица гъодин, тӀай тӀуро лъица гъотлъи бакӀ тӀезе гӀемерлъин ккелар хӀалда, гъотлъин гъотлъ къачӀалил абун буго мугьаззаб алдаги. ثم على شقه الأيمن, цинги тӀела гъос кваран рахъалда, ثم الأيسر, цинги квегӀаб рахъалда. لأنه, щай гьелъие далил, صلى الله عليه وسلم, авараг вахъала, كان يحب التيامن في طهوره, рацӀцӀалъи гьабулеб заманалда жаниб, гӀаммаб далил кколеб бугеб, жинди рацӀцӀалъиялъулъ цинги кваранаб цебе гьабизе бокьулаан. رواه الشيخان من حديث عائشة. Ибн имам Нававиясги, имам Бухариясги, Муслимицаги ГӀайшатил хӀадисалъ. ويدلك بدنه, цинги жиндир черх, лъутлъайги буго суннатаб жо. من التدليك хъвамуха. Гьадаб, ثم تعهد ялда гӀатфу гьабунаниха, ва юдаллика анкъадар абун доб муфрадал гӀатф гьабизе, калъун буго гьанибха, гьедин букӀин ккела хасаблъун. وأن يدلك, доб муфрадал гӀатф гьабун, фигӀлу мударигӀ. ФигӀлу жумла анкъадар абун, ва юдаллика. Цинги гъоб черх чуригун цадахъ рамуха муналда, гъоб чури. Элъни ва юдаллику цӀализ ккелаха. بدنه خروجا من خلاف من أوجبه. Ва يثلث, цинги лъаб нухабиги гьабила, كالوضوء، فيغسل رأسه ثلاثا، ثم شقه الأيمن ثلاثا، ثم الأيسر ثلاثا. Ва квер бахъизе тӀада какичурелъул бугелъул, цинги мужабун, темалъулда тӀада бечӀоха квер, киси квер бетлъахъизе, тӀада мазгьабалъул бетлъахъизабилев ун хубаги гьабиги тадлик гьанибги гьединго кколеб бухъебха. خروجا من خلاف من أوجبه. Гьеб тӀадаб бугин абурав чиясул хилафалъ вахъин. خروج من الخلاف. Цинги суннатаб мустахӀаббалъун рикӀкӀун буха киналги имамзабаца. Цоги хилафалде ккезарулел гьечӀони, цӀакъго загӀипаб далил гьечӀони. Цинги гъодина чагӀазул, цинги, масалалъе, букӀуна гъоб, нилъеда рагӀун бисмилла бахъуларо, мазгьаб бугелъул бисмилла бахъи, цинги алхӀамдулиллагь аят кколел бисмилла абулел, нилъеда рагӀун бисмилла бахъуларо имамасда хадуб как базе бегьилищ суал букӀуна. Бегьилин абун букӀуна, Ибн ХӀажарас абулеб, бегьилла, дусдехун хӀусну занни гьабун, ракӀ лъикӀлъизабун, досги хилаф цӀунил батилин. Нилъерасго тӀадаб жо досиеги суннатаб букӀунлъуха. Дов цӀунил батилин гьедин кӀвар бужи буго, хасго мазгьабал журараб бакӀалда, цинги гьединго нилъеги мазгьабал хилафалъ рахъин суннатаб букӀинищха. وتتبع المرأة الحيض, чӀужугӀаданалъ, цинги хӀайзалда нахъ битлъинабила, أثره, эб хӀайзалъул асар бугеб бакӀалда, ай, أثر الدم, доб биялъул, исраги белха, أثر الدم, цинги кӀияб гъулъун бухариб, цинги биялда хадуб مسكا. МахӀ бецинаб жо, بأن تجعله على قطنة, жинца гъоб цо квас-квасалда тӀаде гьабун, Ва миск абун, وتدخله فرجها للأمر بما يؤدي إلى، للأمر بما يؤدي ذلك, гьединаб магӀна кьолеб жолалъун амру бугелъул, في الصحيحين, СахӀихӀ Бухариялдаги Муслималдаги, من حديث عائشة رضي الله عنها. Ну, бацӀцӀалъи, цинги цӀубай букӀинеха. وتفسيرها, эл хӀадис тафсирги гьабиялъе гӀоло, للأمر وتفسيرها قوله صلى الله عليه وسلم لسائلته عن الغسل من الحيض, ГӀайшатица тафсир баян кьелъ гӀоло гӀалайгьиссалам аварагас кьураб рагӀиялъе, لسائلته, гъосда гьикъарай чӀужуялъе аварагас абураб жоха. Гъосда цо чӀужуялъ гьикъараб мехалъ, عن الغسل من الحيض, кин чверделин абун, ва Маккаялъул чагӀаца абулеб, жаллана Маккаялъул гӀадамал начарал рукӀанила, Мадиналъул цинги руччабиги гӀадамал жайда цо гьединаб жоялъе, цинги лъикӀал гӀадамал тӀалъа нич гьечӀел, суал кьолеха, диналъул жоялда нич букӀунарелъулха. Цинги кин чвердерин гӀадамалда абулеб буго, خذي فرسة من مسك, дуца босел, цин миск тӀабахараб квас-квасги, цо жогиха, къитӀат, миск бахараб, цинги жоги босен, فتطهري بها, элдалъун рацӀцӀалъи гьабейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, падурмасда рисичӀоха. Гьанже гъолъ кин гьабила, гьикъараб мехалъ, гъолъие аварагасул рагӀиялъе баян кьун буго ГӀаишатица, разияллагьу гӀангьа, بقولها لها, гъолъ абун буго гъолде, ягӀни, تتبعي بها أثر الدم, или إثر الدم. Биялъул асаралда, ялъун диялда хадуб дуца эб би бачӀараб бакӀалда эб тутлайил абха. ويكون ذلك, эбги букӀуна, بعد الغسل, черх чурун хадуб. وحكمته, элъул хӀикмат щиб, تطييب المحل, гьеб бакӀ бацӀцӀадабиха. والنفاس كالحيض في ذلك. والفرسة بكسر الفاء وبالصاد المهملة القطعة, цо кусокин абураб жо буха. والأثر بفتح الهمزة والمثلثة, гьамзал асра амун, исра амун хадуб магӀна кьола хан, исраги лъун бугони, лъечӀо белан, أثر الدم, أثر الدم, гъолъул асаралда хадуб амун хадуб. Гьамзал фатхӀаги асар амун цӀализе кколеха. Мусалласа лъабутӀан лъура сигун цадахъ. وإن لم يتيسر المسك فنحوه, миск бигьаб чӀолъул жо гурухъе, хирияб жо буго жакъа къоялъ, гьелда релълъараб цогидаб жоха, من الطيب, махӀ берцинаб жоялъул. فإن لم يتيسره, эб щвечӀони, فالطين, цинги хӀатӀха. فإن لم يتيسر كفى الماء, эбги щвечӀони, كفى الماء, хӀаш гуро гъоб, тӀин жо букӀунарищ, глина бухан жавабха. Гъоб глинаги кутакалда бацӀцӀадаб, жинаб чӀагояб жолъ рикӀкӀун жо буго гьаб глинаха. Кутакалда жина жаниб гӀемераб хӀикмат буго гьаб глина, къватӀул хӀаш гуро гъоб. Гъоб буго глина, цинги хӀатӀилаб жо, цинги эб гӀемераб гӀажаиб жо буго, гьебги бихьизабун буго гьеб бакӀалха. Гьаб жакъа цо гӀажаиб жолъун ккела, гьеб хӀакъикъаталда современный гьаб наукаялъги гьеб глина буго жакъа гьаб память абуралъун буго жо, гьаб батӀи-батӀиял жалазда ичӀхъанчи рухӀ гьечӀеб жалда память лъугьа, планеталъул аслу гьеб глина буго. Гьелда жаниб букӀунеб память. فإن لم يتيسر كفى الماء. ونبه, масалан, кантӀизабуна في الدقائق абураб тӀехьалда على عدوله عن قول المحرر مسكا ونحوه, миск бугониги, элда релълъараб цогидабилан абун букӀун буго МухӀарралда РафигӀияс. Ас гӀибарат хисизабуна щай, للإعلام بالترتيب في الأولوية. Тартиб, авлавияталъулъ рекъараб гьаб, гьаб батичӀунани гьаб гьадин букӀин. ولا يسن تجديده, цинги гьеб кӀиабизеги лъабабизеги черх чури, каки чури гӀадин гьабизе суннатаб гьечӀо, أي الغسل لأنه لم ينقل, накълу абун гьечӀелъул. Гьанже гьеб мехалъ суннатаб гьечӀолъиялъ, хадуб гӀаммаб далилал балагьизе ккола, хадуб цо лъим исраф гьабиялда, гъорлъе бачӀунани эб цинги даже карагьатаб букӀина, цинги гьелъа цогидабги букӀинаха. بخلاف الوضوء, каки чуралъул хилафалда, فيسن تجديده, эб цӀиябизе, кӀиабизеги къотӀ бугониги гьабизе суннатаб буго, إذا صلى بالأول صلاة ما, дов авалияб каки чуриялъ цо кинаб бугонин как бан бугонали гъос. وروى أبو داود وغيره حديث, цинги, من توضأ على طهر كتب له عشر حسنات. Цинги каки чураб букӀаго, цинги каки чураб букӀаго, каки чурав чиясе 10 хири хъвалин абун. Жиго къайда муха, إذا صلى بالأول صلاة ما. Салатги какги бачӀого, цӀиялдаса базе карагьат букӀин. Оха, оха. Ункъабилеб чурараб гӀадин жо кколеб буго, абулеб гъосаб щиб гъолда гьабичӀун, какичур мехалъ лъабго нух суннатаб ункъабилеб карагьатаб буго, гурищ, гьеле ункъабилеб чури гӀадин жо ккелила гъоб какичура дуца щиб жо гьабичӀ гӀибадат гьечӀеб мехалъ. ويسن, суннатаб буго, أن لا ينقض ماء الوضوء, если ينقض, гъочес жинцаго какичурал чияс дагь гьабунгутӀи, какичурал чияс дагь гьабунгутӀизе. ينقص, ينقص, ينقض гуро, ينقص. ماء الوضوء, цинги доб какичуриялъул лъин дагь гьабунгутӀизе عن مد. نقص жиго мутагӀаддиги букӀин ккола, ينقص гилаха цӀализе, ихал гьечӀо букӀин химахал гъос ماء цӀалани. ينقص ماء الوضوء-ги бегьулеб букӀаниб, عن مد والغسل черх чуралъуги, والغسل черх чуралъуги عن صاع. Муддаласан гъобги, сагӀаласан абги дагьлъунгутӀизе. لحديث مسلم عن سفينة, цинги Муслимил хӀадис букӀанлъула Суфайнатица бачӀараб, أنه صلى الله عليه وسلم كان يغسله صاع ويوضئه المد амунаха. Цинги сагӀалъ чуризеги гьавулаан, эв цинги муддалъ какичуризе гьабулаан гьесда. ولا حد له, элъие гӀурхъи гьечӀо тӀаго, حتى لو نقص عن ذلك وأسبغ. Иласан дагьабги хӀалтӀизабун, мухӀкан гьабунали эс, камил гьабунали أجزأ. والصاع, сагӀ ккола أربعة أمداد, ункъо муд. والمد رطل وثلث للبغدادي, цинги цо ратӀалги Багъдадияб бициналъун ратӀалги гъолъул лъабабилеб бутӀагун цо бутӀаги бугеб, وتقدم في الطهارة قدر الرطل, тӀагьараталда бицунана ратӀал кигӀанса къадар кколел. ومن به نجس, цинги, масала, цо чияс тӀабуна нажаслъи бугунелха. نجس. Нажис гуро, نجس. نجس гуро, нажас жо абуна. ومن щив чи вугони به жинда бугин نجس. Нажаслъи бугев чи, يغسله, эсеб цин гьеб чурила, ثم يغتسل, цинги чурила. ولا يكفي لهما غسلة واحدة, цо нухалъ чурани гӀоларо. Ну, гӀоларин абулуха, РафигӀияс гурищха цин. Цо нухалъ чурулагун, черх чурасун цадахъ къо чурун анани, гӀоларон абулуха, وكذا في الوضوء. Гьединго какичуралъулъги буго гьеб. ЦохӀо нажаслъи басалалъе, нажаслъи чуригиха, хӀадас борхиги цого лъеца лъугьунаро абураб пикру буго имам РафигӀиясул. Цо калам буго аб. وذلك, гьедин гьеб гӀоларин абураб жо وجه, важгьу буго гьеб في المسألتين, черх чуралъулъгиха, цинги какичуралъулъги бугеб, صححه, гьеб важгьу бергьинабураб ар-РафигӀияс, لأن الماء يصير مستعملا, цинги гъоб лъин أولا في النجس, бачӀинахъеги гъоб нажаса жо инабураб мехалъ, гъоб инабураблъун, мустагӀмаллъун лъугьунелъул гъоб, فلا يستعمل في الحدث, хӀадас борхизе хӀалтӀуларо гъобин абураб гӀидалил буго гъосул. قلت: الأصح يكفيه, تكفيه, асахӀаб рагӀи буго, ал-Имам Нававияс бергьинабулеб буго, تكفيه, гӀолил кӀиялъего цо. والله تعالى أعلم. ويرفعهما الماء معا, кӀиялъго цадахъ эбги-эбги борхулин абулеб буго имам Нававияс. КӀиязул хилаф карбалда Нававиясе гьавулел рукӀунаха. ومن اغتسل لجنابة وجمعة, щив чи вугониги жив чударав, жунублъиги борхизе, жумгӀаталъуги черх чурил амруха, حصل, أي غسلهما, кӀиялъего черх чури хӀасуллъул гъосие, أو لأحدهما, цоялъул ниятги гьабун, حصل غسل, أي غسله فقط, أي غسل цӀалулаха, цинги عملا بما نواه في كل. КӀиялъулго гъос гьабураб, цинги ният букӀинаха. Чи, давайте, غسل الجمعة амнани жумгӀаталъул ккелаха, суннатаб, цинги гьаб цо амнани гьаб цо ккел абулев ккелаха, гурищ нияталда рекъон букӀина. Цинги фаризаябги, цинги доб суннатабги цадахъ гьабунани кӀиябго лъугьун. وقيل, абулеб, لا يصح الغسل في الأولى, авалияб масъалада кӀиябго цадахъ гьабунани бегьуларил, للإشراك في النية بين النفل والفرض, нияталъулъ нафлуги фарзуги кӀиябго жубазабун бугелъул, нияталъул гӀемераб масъала буго нияталъул хъухъараха. Цинги къаваидал руго фукъагьазул, ва гӀахьал гьабизе бегьулеги бегьулареб бакӀ буха. Цинги доб гӀахьал гьаб бегьулареб бакӀасан бугин рикӀкӀунеб буго асаб хъара, ражихӀас бегьулъун вихьулев хъеб, доб жунуб, доб гъуслу мустакъил, суннату мустакъилатун гӀадин гьечӀеб цогидаб жолалъунги жиб лъугьунеб букӀиялъ, гӀадин мана, доб жо гӀадаб жоха, мисалалъе, тахӀияту масжид гӀадаб, цинги гъурдалилъа гӀадаб букӀиналъ, букӀин лъугьун рикӀкӀунеб буго доб. وفي قول, цоги рагӀи буго, يحصل بغسل الجنابة, بغسل الجنابة, жинабаталъун чорданиги лъугьунел غسل الجمعة, لأن المقصود به التنظيف, илалъул мурад танзиф бугелъул. وفي قول, وجه, цоги важа буго, يحصل غسل الجنابة بغسل الجمعة, цинги жунублъиялъул, жунубгӀаталъул рузман къоялъул черх чурилан абун ният гьабуниги жунублъиги унил, لأن المقصود به حالة كمال, доб рузман къоялъул черх чури абуралъул мурад камилаб хӀал букӀунелъудалила, тӀад хӀадасги хутӀун, цинги доб кинха букӀина камилаб хӀал. ولا تكون إلا بعد ارتفاع الجنابة. Жиб бугеб масъала, гӀажаиб масъала буго, хӀасала, гъусл кӀиявго ният. Гьадин босанани гъоб букӀин кколеб хӀалда доб тахӀиятул масжидалда релълъараб лъунги лъун гьечӀо, букӀин кколеб хӀалда релълъараб гьечӀо, мустакъил жиндир истикълал бугеб. Цогидаб жоялъул жо лъугьунареб рузман къоялъул хасаб суннатаб жоялъул гьадин чӀолеб буго, бугонаниги гьазаб, цинги кӀиялъулго цадахъ щолин ам бигьизаб муха. Камилаб Доб рамалияс, доб, дица доб жол релълъина муаб, тахӀиятул масжидалда релълъина муго. Цинги, ну, эле, болда релълъун, тӀубан релълъун куматаниги, цинги, мустакъилаб фарз бугин абула, суннат бугин абула, абулаги ругоан, макъсуд бугин ам, ният нафлу макъсуд бугин гьеб. Ну, кӀиялда тӀубан бахъулеги чагӀи руго, релълъун гьабулеги чагӀи руго, гьеб бухъин буго жо. Релълъун гьабулеца бегьизабуна хаз, цинги батӀа бахъулеца бегьиларил абуна. Къулту, тӀаржибали ва МухӀарраралда гьечӀеб жо, Нававияс тӀаржибали ву, кама къала РафигӀи фи шархӀалда жинцаго абураб гӀадинан, гъусул рагӀи шархӀ кӀабилалда, цинги шархӀалда, Нафияс абураб рагӀи Нававияс гьаниб босулев ву. Валав ахӀдаса, то чиясул какичури биххана. Сумма ажнаба, цинги жунублъизе жунублъана. Ав гӀаксугьу, ялъуни гӀакс ккана. Жунублъун, цинги масалалъе, цинги какичури биххун. Гьедин кин букӀунеб абунани, мумаккин макъгӀад, гӀодов кӀун чи, кьижарав чи какичури биххуларо, хъуба ихтилам ккани, гъов жунублъула цинги, кафа ал-гъуслу, черх чури гӀола гьесие, ва ин лам янви магӀагьу ал-вудуа гӀалал мазгьаби, гьесие какичуриялъе ният гьабичӀониги гьесие цадахъ, гӀалал мазгьаби. Валлагьу тагӀала агӀлам, лииндиражил вудуи фил гъусли, вудуъ гъуслуялда гъорлъе унелъул. Ва алважгьу ссани ла якфи ал-гъуслу, гӀоларин абулеб буго гъуслу, черх чури, какичуриялъе гӀоларил, ва ин нава магӀагьу ал-вудуа, бал ла будда минал вудуи магӀагьу. Ва фи ссалиси, ин нава магӀал гъусли ал-вудуа кафа ва илла фала. Гьанже ла якфи гъуслу гӀоло ва ин нияталъе, какичуриялъе ният гьабунанигицин гӀоларил. Какичуризе кколел абулев санияс важу. Ва ссалису, цинги лъабабилеб рагӀи буцоги, ин нава тафсилха, ният гьабунани бигӀелил, гьавичӀони гӀоларил. Как черх чурулел заманалда, доб хӀадас борхизеха цинги, жунублъи тӀаса инавул мехалъ, цадахъ какичуригил абун. Цинги, гьабуниги гурони бегьилароха. Ва фи ссурати ссания, кӀиабилеб сураталда, гӀакса, ахӀдаса сумма ажнаба анха, гьаниб бугоана, гьаниб буго, гӀакс буго, ажнаба сумма ахӀдаса. Гьениб буго, тӀарикъун къатӀигӀун бил иктифа. ЧӀван къотӀараб хилафго гьечӀин абулеб, цинги рагӀи буго, имамзабаз абулеб, гьениб хилафго гьечӀил, гьеб мехалъ точно гӀолил абуха. Литакъаддумил акбари фигьа. ТӀаде бачӀани цин хӀадасу акбар, цебе бачӀун бугӀалъудалла, какичури биххаласан. Гьеб мехалъ яли гӀезего гӀолил абураб рагӀи буго, тӀарикъун къатӀигӀ. Гьаб мазгьаб абураб рагӀи ас абиялъе, хӀикмат бицун буго, гурсинха. Кинаниги яни кӀиго масъала, кӀиго сурат буха. АхӀдаса сумма ажнаба бу, ажнаба сумма ахӀдаса бу. Мутлакъ тӀамун танаха мазгьаб. ХӀакъикъаталда мазгьабилан абураб мехалъ нилъеда бицун бугоха, гьеб букӀуна имамзабазда гьоркьоб, ШафигӀи мазгьабалъул имамзабазда гьоркьоб, гьениб хилафго гьечӀин, цоял чӀараб хилаф бугин. Хилафго гьечӀин гьаб сураталда абураб рагӀи буго. Литакъаддумил акбар фигьа, фала юассиру багӀдагьу ал-асгъару. Гьелда хадуб тӀаде бачӀараб асгъаралъ асар гьабуларил, гьеб мехалъ, эб отдельно батӀаго борхизе кколарил абураб рагӀи буго, чӀван къотӀун хилафго гьечӀин абураб рагӀи буго, шафигӀиятазда, имам ШафигӀил мазгьабалъул имамзабазул гьединаб рагӀи буго. ФатӀарикъани, гьанже мазгьабилан тӀабун кӀиго тӀарикъ, кколахъе гуш тӀарикъу къатӀи, тӀарикъу мухалафат. Фи мажмугӀи суратайни. Гьаб кӀиего сураталъул мажмугӀаталъ буго, мин хӀайсу мажмугӀ гӀаммаб къагӀидала кӀиялда жаниб бугеб кӀиго тӀарикъат буго, мин хӀайсу санияту, кӀиабилеб сурат балагьун бугеб жо буго эб. Ла фи куллин мингьума. БукӀуна мажмугӀ, жамигӀ. МажмугӀги жамигӀги гурищ цинха. Цинги, Гьезда мажмугӀ хал абун абизе бола, гьел, масалалъе, гӀакъилзаби ругилан гурищ цинха, гьелъун гӀалимзаби ругин абун. МажмугӀ балан, гӀалимзаби ругин абун рагӀи, гъо чангозухъ балан азе болго. ЖамигӀ абунани кинаб ругун азе болго гурищ цинха. Гьединго гьаниб тӀарикъани абураб, тӀарикъани, тӀарикъу къатӀи, тӀарикъу мухалафатги буго, гьаб кӀиго масъалалда, кӀиго масъалалда хадуб тӀамун буго асаб гурищ цинха. ГӀамго босанани, хӀакъикъат баланани, гъоба жаниб кӀиялда дан кьабун кӀиялъулго, кӀиабилеб сураталда буго гьеб тӀарикъ. إذا أجنب ثم أحدث. Айва, айва. ولو وجد الحدثان معا. БисичӀо хутӀараб жо ккола, حدثان معا лъугьанани, فكما لو تقدم الأصغر. أجنب، أحدث ثم أجنب. Доб цинги асгъар цебе ккараб гӀадаб букӀина гьеб. Ай, алхӀамдулиллагь. يهديكم ويصلح بالكم، يهديكم الله ويصلح بالكم. Доб какичури цебе биххун, биххараб гӀадаб букӀина. Ай, гьаб тӀарикъу къатӀи бачӀинаро хине, гурси, хай хилаф бачӀин абураб жо букӀинаро. والحمد لله رب العالمين.